Ibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha siza ke nentethe ephuma phaa ke uCedric Kaze. uCedric Kaze ke uzana laa nto kuthiwa i-injury update phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Ndaqonda ukubana ke ulungiselela into yakusasa phaa kwiderby, efuna ukuninikeza umkhomba ndle into yokubana ke kwenzeka ntoni napha kwii-players zeqela ke leKaizer Chiefs. Uyithethile ke into ethi ke Sibongiseni Mthetho umfana omdala angakhona phaa kwiderby. Umfana omdala kodwa into yakhe iyawucaca namhlanje into yokubana ke ibhekwe liphina icala malunga nederby phaa kusasa. Wayibeka ke into ethi Sibongiseni Mthetho lo ujime nje izihlandlo ezi-5 ke neKaizer Chiefs. Ke buyile umfana omdala njengoba ejime kanjalo, bathi into abayoyikiselayo phaa ke umcimbi we-fitness singathi ke akakabikho fit incakasana umfana omdala. Into ethetha ukuthi ke noba ke bangamdlalisa kusasa, ningalinde into yokubana kuSibongiseni Mthetho aperforme ngalaa ndlela nimqhele ngayo, ngoba elaphutha nike nalenza nakumsimanga nathi esuka ku-injury end nalinde into yokubana athi ke fakiwe aperforme ngalaa ndlela benemazi eperforma ngayo edlaliswe i-90 minutes yonke esuka ku-injury end. Yilena ndithi ke ngula lapha kuSibongiseni Mthetho njengoba beyaleza abaqeqeshi okubana akakabikho fithi, kodwa uba kuyenzeka kusasa uyadlala umfana omdala, ndiqinisekile ninokulinda into yokubana ke akhuphe la performance nemazinga mhlawumbi ke uyowunikeza loo mizuzwanyana, kodwa bathe iyawucaca ke into yakhe namhlanje into yokubana ibheko liphila icala. Waphinda wagqitha ke lapho wanikeza nangenkcukacha ke zikalo mfana ke uNasio Miguel, watsho wathi naye umfana omdala ke kusasa ngabonakala phaa kwiderby, kodwa ke into yakhe nayo izawucaca namhlanje uba umkhomba ndlela wayo uthini, kodwa eyona ntsohlo yabo barhalela ukumsebenzisa phaa kwiderby kusasa. uNasio Miguel ke sejime izihlandlo ezibini ke netim oko ethe wabuya phaa kwi-injury. Ndiqinisekile phaa izizolo bengeke ndazinyathela ke ezo ndaba. Ndiqiniseke bazofuna ukumfaka kuMiguel phaa kulaa defense eqela leKaizer Chiefs, ancedisane phaa noZitha Khwinika. Bathathu Eden McCarthy bamehlise bambeke phaa ku-left back, belungise into yokubana avala amazibuko kweza players zifana noSibelebele phaa kwiqela le-Orlando Pirates. Players ke zinespeed, bazoqinisekisa into yokubana Eden McCarthy uvala ke elakroba, ngoba ke enyanisweni ke emsulwa uMako ekusengathi useng-on and off umfana omdala. Umcimbi wakhe awukachanakala incam phaa kulaa left back eqela leKaizer Chiefs. Size unkanyiso shinga ingaba siyamthengisa xa sinothi ke makadlaliswe phaa kusasa. uBradley Cross ngulo naye umfana omdala usuka ku-injury ende naye, endiqinisele into yokubana naye akakabikho fit incam uba angaqhubeleka namdlalo onjenge-Orlando Pirates okanye ke anikezwe 90 minutes. Omnye umntu endiqinisele into yokubana ke abantu abaninzi bamjongi into yokubana kusasa angeza nomohluko phaa kwiqela leKaizer Chiefs kwanguChislet. Mhlawumbi olufumana ke ithuba lokubana ke umfana omdala kusasa aphinde aqhubeleke kulaa midfield yeqela ke leKaizer Chiefs. Sinjalo ke into ke esaziso esiza phaa noCedric Kaze weqela ke leKaizer Chiefs. Baphulaphula ke akusoyam ndodwa, nani nikake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endiza nothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.